Sobot yang buatan. Hah? Sobot yang buatan mana kedokangan itu. Ini cacing pun. Jadi Mampus. kalau dia tidak mau makan udang, ya kita ganti dengan umpan pengumpul. Inilah dia namanya umpan pengumpul. Lepas, lepaskan kepala. Nah, Saya nyantai balik lah kampung ni. Cuma kau belajar bawa nang. lepas di bawah nanti tak ada di bawah. Di mana belajar bawa nang? Di mana belajar bawa nang? Kalau renang bisa, Kapan? sungai aja bisa. Kapan? Kalau mau nang aja. Kalau mau nang pas suci. Ajak saya Hari aku jadi libur, Jumat. Jumat lah. Tapi nak Pagi, pergi. jam apa jam 6. Enggak sore pun bisa. Tapi kalau sore ini kurang banyak mandi. Ini kita imbangi dia. Oh ini. Oh. Jatuh. Karena kan yang susah. Ikan. Ini ikan, namanya ikan pasir-pasiran. Hah? Namanya ikan pasir. Ada udang. Udang. Udang di balik batu. Dia kena dia. Namanya udang. Dia yang mancing bukan aku. Iya. Dia kan tukang kamera aja. Hah? Ini apa nih? Oh, kosong. Apa lagi? Udang, ikan. Itu tujuan kita sini mancing udang. Semakin besar udang yang dapat, maka semakin bagus. Alamak, Ikan. tahu juga sih. Oh, udangnya. Tak tahu yang lagi. Sekarang apa kayaknya tak bagus kan? Buat begitu kosong itu berapa? Kosong. Dia menjadi pagi kembali. Aku mau balik kamera ke Palut tuh di sini. Jadinya di sini handphone kan nampak dia yang mana kamera nampak awal. Oh. Ada kan? Kosong kan? Oh dilapisinya ya? Pikir Ini kayu biasa. iya masih dilapisi biar kokoh ya. Walaupun bisa juga tak balik. Hmm? Ya lah. Mana? Pokok mana? Aduh, apa nih? Nah, ini udang anak kecil kakinya. Ada udangnya ada. Sebesar jempol, ceng. Asik. Iya aku tengok. Begitu jatuh hendaknya. Hendak elok. Ini udah termasuk ke mulutnya ya. Ini dia. Makanannya udang kecil-kecil Cuman seperti ini. Cuman nareknya, Pak. Jadi dia makan-makannya udang-udang kayak gini yang kecil-kecil. Dia itu karnivora. Ini yang kecil dapat, kalau yang besar ya besar lagi lah. Ini anaknya. Oke, mancing udang mantap.
Sungai Payang itu kan? Hah? Kiki Sungai Payang kan? Ada nggak? Kiki Sungai Payang. Iya. Namanya Titi Panjang saya Payang. Namanya Titi. Hasil udang hari ini, yang udang galahnya. Coba kita lihat, wow, amazing, masih hidup ya. Lihat teman-temannya kecil-kecil. Oke, thank you. Akhirnya udang-udang yang semalam itu menjadi seperti ini. Dia nyemplung sendiri ke Indomie dan menjadi lauk atau santapan untuk Indomie bersama Indomie. Masih tua nih. Mancing udang mantap.